Наькъахочун боаккхаш бола ловца. Пожелание путнику. АргӀагӀа Ӏодешаргда вай. Прочитаем по порядку. Хьалхардар. Первое. МаӀа сагага оалаш хилча, если говорить мужчине, дикача наькъа тӀа хилва хьо. Кхалсагага оалаш хилча, если говорить женщине, дикача наькъа тӀа хийла хьо. ШоллагӀдар. Второе. Никъ дика хилба хьа. КхоалагӀдар. Третье. Дала дикача наькъа тӀа волва хьо. Кхалсагага оалаш хилча, если говорить женщине, Дала дикача наькъа тӀа йойла хьо. Шин сагага е кхы а дукхагӀчарга оалаш хилча, если говорить двум и более людям. Хьалхардар. Первое. Дикача наькъа тӀа хилда шо. ШоллагӀдар. Второе. Никъ дика хилба шун. КхоалагӀдар. Третье. Дала дикача наькъа тӀа долда шо.